Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа иашәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови аинвестициатә программа ахарџьала еиҭашьақәдыргыло аобиект дуқәа ирҭааит. Аиԥыларақәа мҩаԥган атәыла анапхгараҿы. Игорь Маслов дрыдыркылеит аԥыза-министр Александр Анқәаби жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи. Ажурналист, абаҩхатәра ду злаз Гьаргь Жанаа ишәҟәы ҿыц аиҭашәҭра аӡыргара мҩаԥысит. Официалтә хроника. Аԥсны иаҭааны иҟоуп арегион бжьаратәи акультуратәи еимадарақәа рзы Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Игорь Маслов зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Ԥхынгәымза 1-азы атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Игорь Маслови аинвестициатә программа ахарџьала ишьақәдыргыло обиект дуқәа ирҭааит. Шьыжьнаҵы агәаҭарақәа ирылагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза ала. Абраҟа иалацәажәон Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара иазку амҩатә хсаала апроект. Ни на один день отставание быть не должно. Если есть хотя бы незначительное отставание, мгновенное реагирование, потому что время — это сейчас очень важный фактор. Потенциальный инвестор должен свои обязательства выполнять в срок. Если что-то пойдёт не по плану, мы заранее об этом должны знать. Анаҩс аҳаиртә баӷәаза аҟынтәи атәыла ахадеи аделегациа иалахәызи Очамчыреи Тҟәарчали ирҭааит. Бедиеи Мықәи ауахәамақәа гәарҭеит. Дара дырԥылеит Бедиатәи ауахәама аиқәырхара афонд анапхгаҩы Белла Арышԥҳа. Лара ирзеиҭалҳәеит ари иԥшьоу аҭыԥ аҭоурых атәы. Иазгәалҭеит иҟоу апроблемақәа ртәы. Аслан Бжьаниа иҳәеит Бедиатәи ауахәама аҭоурых-культура ҭынха иаҵанакуа обиектқәа рахь ихадоу ҳәа ишыԥхьаӡоу. Иаарласынгьы еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Агәаҭарақәа хыркәшан Тамшь иҟоу атуристтә комплекс аҿы атәыла ахадеи Урыстәылатәи аделегациеи имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб арегион бжьаратәи акультуратәи еимадарақәа рзы Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Игорь Маслов дидикылеит. Аиԥылара далахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Ирылацәажәеит аусеицуразы агуманитартәи, асоциал-економикатәи, аинвестициатәи зҵаарақәа жәпакы. Иазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵаратәқәа рганахьала еиқәшаҳаҭны аусеицура, Урыстәылатәи аинвестициақәа зинла рыхьчаразы уҳәа азҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адҵаҟаҵара инақәыршәаны ишьҭыхын Ԥсоутәи аҳәааҿы ашьаҟауааи амашьынақәеи аҳәаа рхысра армариара азҵаара аӡбара. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Игорь Маслов. Аиԥылара иалахәын Жәлар Реизара ихаҭыԥуаа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Максим Литвинов. Лаша Ашәба инаҵшьны иазгәеиҭеит Игорь Маслов Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы илагала ахә ҳаракны ишичо. Убри аан Игорь Маслов иҳәеит иахьатәи аиқәшәара акыр шаҵанакуа. Шәаргьы ҳаргьы хықәкык ауп иҳамоу Аԥсны еизҳазыӷьаны аҟалара. Аиԥылараҿы Лаша Ашәба ишьҭихит аҳәаа ахысра апроблемагьы. Абри атәы ҳаанацҳауеит Жәлар Реизара асаит. Игорь Венедиктович, вас в Абхазии хорошо знают, относятся с большим уважением. Знаем, что в начале 2000-х вы работали с Абхазией. Хорошо относимся и ценим тот вклад, который вы внесли в развитие абхазо-российских отношений. Та работа, которую проводит Российская Федерация, помогая развитию Республики Абхазия, она, безусловно, нуждается в таком надежном партнере. И надежный партнер, у нас много друзей в Абхазии, но надежный партнер для нас — это когда конструктивное взаимодействие всех органов власти. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ҭелла идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла раԥхьатәи ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев иира амш. Анқәаб иазгәеиҭеит ҳтәылақәа реизыҟазаашьақәа рӷәӷәара аус аҿы Семион Григорьев иџьабаа шдуу. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, ашықәс рацәа, ақәҿиарақәа идипломатиатә маҵзураҿы. Иҭыҵит ажурналист, абаҩхатәра ду злаз Гьаргь Жанаа ишәҟәы «Аиҭашәҭра». Уи еиқәиршәеит ашәҟәыҩҩы Владимир Басариа. Рашәарамза 30 рзы амилаҭ библиотекаҿы ашәҟәы ӡырыргеит. Уи иалахәын Владимир Басариа иҩызцәа, иҭаацәа. Ашәҟәы аӡыргара еиҿкаан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи амилаҭ библиотекеи рымчала. 20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа интеллигенциа даарылагылеит аԥсуа журналистика зааԥсара ду аду Гьаргь Жанаа. Иара ари азанааҭ ихы адикылеит корреспондентк иаҳасаб ала Аԥснытәи арадиокомитет аҟны аусура даналага. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Гьаргь Жанаа ихы ааирԥшит абаҩхатәра ду злаз журналистк иаҳасаб ала. Иара дызхаҭарнакыз ажурналистцәа русура даҽа ҟазшьак аманы ишьақәгылан, иалнаршазгьы даара ирацәоуп. Усҟантәи ажурналистцәа, Гьаргь дызхаҭарнакыз, урҭ егьшәҟәыҩҩцәан, егьжурналистцәан, егьанаука усзуҩцәан, егьеиҭагаҩцәан. Урҭ, аиаша шәасҳәап, абри аенциклопедиатә ҟазшьала уахәаԥшуазар, абас комплексла уазнеиуазар, инарҭбааны адырра змаз, аԥышәа зырҳар зҭахыз, здыррақәа зырҵаулоз, зус бзиа ибаны иаҿыз, абас еиԥш иҟаз дырхаҭарнакын. Ус имариаӡам ажурналистика амаҵ азура. Иара азанааҭ иуднаҵо аҟазшьақәа уламзар, ари ахырхарҭала аусура уадаҩхоит ҳәа азгәарҭахьеит. Гьаргь Жанаа урҭ шилаз убаратәы иҟан Аҟәатәи арҵаҩратә ҵариурҭа данҭаз инаркны. Иара занааҭла дырҵаҩын, рҵаҩысгьы аус иухьан, аха илаз абаҩхатәреи ажурналистикаҿы ихадоу амаашьареи ари ахырхарҭахь ихеит. Гьаргь Жанаа дахьыҟазаалакгьы аԥсуара дашьҭан, уи акәын иара изы зегьы иреиҳаз. Хыԥхьаӡара рацәала аочеркқәа дравторуп, иҩхьан имаҷымкәа акритикатә статиақәагьы, аиҭагара аус аҿы иџьабаа рацәоуп. Гьаргь Жанаа еиҭагаҩык иаҳасабалагь даара џьабаа ибахьан алитератураҿы. Иара инапкымҭа-ишьҭымҭа ахаан иҩашьаӡомызт. Гьаргь Жанаа алитература шаҟа игәы зыбылуа са саҟара аӡәгьы издырӡом, избанзар, ус иҳәон: абыржә сусқәа саарылгар, абыржәы сусқәа зегь насыгӡар, агазеҭ аҿы ақыҭахь сцаны исҩырц исҭаху сажәабжьқәа зегьы анысҵароуп ҳәа. Урҭ ажәабжьқәа рсиужетқәа шаҟантә исзеиҭеиҳәахьаз, иахьагьы рыԥсы ҭоуп сгәаҿы, схаҿы. Гьаргь Жанаа дызлыҵыз аҭаацәа ԥсыуала иааӡаз, аԥсуара аԥхьа изыргылоз ракәын. Кәадац Жанаа иҩнаҭаҿы изызҳаз ахшара аԥсҭазаараҿы амҩа иаша алрымхыкәа иауӡомызт, дара ирымаз ааӡара уалаҽхәартә иҟан. Иџьоушьаша, дара ижәла маҷны, абарҭ реиԥш, инеибан еиԥш, иеиԥшыз Жанаа реиԥш ауаҩы дсымбац. Еиҳараӡак Кәадац ихылҵыз. Жора аҭыԥҳа ҷкәын еиԥш дызбаз бзиан. Егьи раҳәшьа заҵә иҟаз хҩык ашьҭахь Ацка, убриаҟара ҳлызгәдун, ацха ҳәа акәын ишҳаҳәоз. Абарҭ ауаа ҳаҟны ианаалак, аҳ даҳҭааз ҳәа ҳгәырӷьон. Акасанӡа Кәыбрантиала Жора иаб ус идикылон. Гьаргь Жанаа ишәҟәы аӡыргара иалахәын иҭаацәа, дара лымкаала иҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аус иазааԥсаз. Лиана Жанааԥҳа илҳәеит лаб илиҭоз абжьгарақәа еснагь лгәы ишҭоу. Папа есымша иҳәон: «Бшаԥсыуоу бхабмыршҭлан». Уажәы аусура сааны саналага, сҳақьымуп, нас аӡәы иҭабуп иҳәоит, аӡәы. Убри бгәаларшәа, аԥсыуак дыббаны бхы беиҷаҳауа ҟабымҵан. Убри ауаҩ бара баб иакәушәа бидгыл, баҳәшьа лакәушәа. Аԥсуара бзиа ибон даараӡа. Даԥсыуан ихы инаркны ишьапаҟынӡа, аламыси апатуи змаз. Ахаан исмаҳацызт ибжьы хьанҭа аҩнаҭа. Еицырдыруа ажурналист ишәҟәы «Аиҭашәҭра» еиднакылеит иалкаау иочеркқәа, иеиҭагамҭақәа. Гьаргь Жанаа дыздыруа зегьы ргәалашәараҿы дыҟазаауеит абаҩхатәра ду злаз иакәны. Алина Кәартаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа ирхылҵшьҭроу аҭоурыхҭҵааҩ, ашәҟәыҩҩы Омар Бегәа диижьҭеи 121 шықәса ҵит. Омар Бегәа диит Ҭырқәтәыла. Иара дхәыҷы аахыс абызшәақәа дрызҿлымҳан. Аԥсшәа бзианы идыруан. 12 шықәса ихыҵуан аԥсуа бызшәеи афольклори аҭоурыхи рыҭҵаара даналагаз. Омар Бегәа хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа ҭоурыхи афольклори ирыдҳәалаз аусумҭақәа ҭижьхьан, урҭ зегьы аиҳарак ҭырқә бызшәала иҭыҵуан. Иара убас иҩуан ажәеинраалақәа, урҭ реизгақәа руак Ҭырқәтәылантәи «Аԥсуа ибжьы» ахьӡын. Раԥхьаӡа акәны 1975 шықәсазы Омар Бегәа еснагь гәыҵхас имаз иабацәа рыԥсадгьыл даҭааит. Иԥсҭазаара далҵит 99 шықәса дшырҭагылаз. 2013 шықәсазы Аҟәа иаартын Омар Бегәа ихьӡ зху амузеи. Адунеи аныршәа, шәаԥи-шәаԥи анцәахьы инаркны аԥсуа ҭоурых ҿыҵәаны иҟоуп. Уи даҽа жәларак рылахь ианҵам. Аԥсуа ҭоурых аҟара ижәытәу даҽа ҭоурых цәырҵаны иҟаӡам. Уи аҟынтә филологиеи лингвистики, аԥсуа лингвистики еицшәырхыраар, аԥсуа ҭоурых ицәырнагоны иҟоуп. Аҭоурых узырбо изегь аҩымҭақәа ракәӡам. Аҭоурых цәырызго раԥхьа игылоу изегьы ираԥу абызшәоуп. Аԥсшәа ҽеила иузыраӡар, ажәақәа ҽеила иузыраӡар, аԥсуа ҭоурых цәырнагоит. Ԥхынгәымза 3 рзы Аҟәа ақалақь амш азгәаҭара иадҳәалоу аныҳәа еиҿкаахоит. Аҽны асааҭ 12 рзы ахәыҷқәа рзы имҩаԥгахоит еиуеиԥшым арлахҿыхратә еицлабрақәа. Урҭ Ешба ихьӡ зху апарк аҿы еиҿкаахоит. Анаҩс 16 сааҭ рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы «Аҟәа» захьӡу афотоцәыргақәҵа ҟалоит. 19 сааҭ рзы ақалақь ауааԥсыра рзы авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» ашәақәа нанагӡоит. Иара убри аамҭазы адәаҿы акино абзиабаҩцәа рзы Аҟәа иазку афильмқәа дырбахоит. 20 сааҭ рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы «Сықалақь Аҟәа» захьӡу агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалагоит. Уи хыркәшахоит 21 сааҭи 30 минуҭи рзы афеерверкқәа рыла. Анаҩс иара убраҟа иалагоит Red Rocks агәыԥ аконцерт. Аҟәа ақалақь амш есышықәса иазгәарҭоит ԥхынгәымза раԥхьатәи асабшазы. Сынтәа Тамшьтәи адесант аныӡхыҵыз иахьақәшәаз азы аныҳәа ахыргоит ԥхынгәымза 3 рахь. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәаршҩы, адыд мацәыс ҟалоит. Амҽыша амш азыбжанӡа маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 17-22, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.